Jæja, þá kom ég að því sem ég var að tala síðast. Það er að nota tæknina til þess að búa til rifin sem við þurfum í skrokkinn. Og þau eru hérna á teikningunni. Og til þess að ná þessu af á þess að vera að teikna mikið, að þá notar maður bara tækni og sem er kannski ekki mikil tækni, en ég ljósritaði sem sagt þennan part á teikningunni til þess að geta búið til þessi rif. Og nú ætla ég að klippa þetta út og líma á balsa og crossfit með svona lími. Við skulum byrja á þessu hér. Hérna sjáum við eru öðruvísi merkingar á stykkinu. Balsavíðurinn er venjulega merktur svona með svona óljósum beinum strikum. Krossviður er hins vegar merktur svona. Og svo stendur náttúrulega hérna ply, það er enska og því er krossviður. Hérna stendur 3/16 tommu. Það er í kringum 5 mm og maður fær eiginlega hvergi 5 mm krossvið. Hins vegar er auðvelt að ná sér í bút af 6 mm og hérna ég með 6 mm birki krossvið og ef við berum þetta saman hérna, teikninguna og krossviðin, þá sjáum við að það liggur svona nokkurn veginn upp og niður í þessu og þá sama á við hér krossviðin að þetta lag hérna liggur svona upp og niður, þannig að maður sér hvernig maður á að láta krossviðin snúa á stykkinu. Áður við límum þá er verðt að geta þess að hérna eru líka tvöfaldar línur eða þreföld línu af þessu. Þessi lína sýnir að það þarf að skáskera neðri partinn á þessu og við getum skoða það á teikningunni sjálfri. Hérna til dæmis sjáum við að það er skáskorið hérna neðst. Eins er vert að geta þess að þegar við notum svona spraylím eins og þetta að þá er gott að spraya því á pappírinn engöngu, ekki á tréð, láta það þorna örlítið og síðan leggja það niður. Áður en við skerum þetta út, þá er ýmislegt sem við þurfum að skoða. Fyrsta lagi á F2, að þá liggja æðarnar upp og niður í viðnum, en í F2A og F1A liggja þeir þvert hérna. Eins með þetta hér sem heitir hérna instrument panel eða mælaborð, þar eru tvær línur, svona, strikalínur hérna og hérna fyrir ofan. Þessar sýna að þessi hlutur þarf að halla og við þurfum ef þetta hluturinn séð frá hlið að þá þarf að vera halli hér og það þarf að vera halli hér svona.
Nú ætlum við að skera út hérna balsan. Þá gott að nota svona hníf og litla stálreglustiku. Við byrjum bara á því að skera í kringum hlutina sem við ætlum að taka. Hérna er hægt að fara bara strax eftir strikinu vegna þess að það er beint. Nú erum við búin að skera hérna þar sem er beint og við getum nota reglustiku. En nú þurfum við að taka hér. Það best að byrja því að skera hérna sikkur megin. Svona. Hérna kemur langbiti í. Og síðan þurfum við að stinga niður sikkur megin. Það er ágætt að gera það til skiptis þangað til að þetta dettur úr. Svona, þá er það sveigurinn hérna til hliðar og aftur að nefna það að við gerum þetta mjög laust. Fyrsti skurðurinn er rauninni bara í gegnum pappírinn og ekkert annað. Ef eitthvað þarf að laga, þá er hægt að gera það með sandpapír. Bara alveg niður á strikina. Hérna er þá stykki F2 tilbúið. Ef að við settum spreylímið bara á pappírinn og leiðum því aðeins að gufa, áður en við límdi það niður á balsan, þá ætti pappírinn að losna af án þess að skilja eftir sig neina dröllu á balsanum. En af því að við þurfum að vita hvað þetta er, þá getum við fengið okkur svona tús og skrifa hérna F2A. Það eina sem við eigum eftir að saga út núna er þessi hér, F1, og hann er á krossviði. Nú, það er hægt að nota svona bakkasög eins og þessa. Nei, þetta er ekki bakkasög, þetta er bogasög. En að því að ég á bandsög, þá ætlum ég bara að nota hana. En það er engastund verið að saga með svona sög.
Áður en við höldum mikið lengra, þá eru tvær línur sem við þurfum að fá á eldvegginn sem ekki eru mertar á hann, því miður. Fyrsta er þessi sem ég búin að gera hérna aðeins rauða. Þetta er knílínan á mótornum, séð frá hlið. Og við getum yfirfært hana á eldvegginn með því bara að mæla hérna. Þetta er svo mikið sem 3 cm nákvæmlega frá efri brún hérna niður á knílínuna. Þannig að þá mæli ég bara hingað. Þarna er knílínan og ég ætla að fá mér vinkil og merkja hérna yfir. Þarna. Hinn línan er miðjan og miðjan upp og niður er svona öfnabil hér og ég get líka notað vinkilinn til þess að strika hana. Þannig að hérna er þá eru þær upplýsingar sem við þurfum til þess að staðsetja mótorinn. Til þess að koma þessum upplýsingum yfir á krossviðin, af því að nú ætlum við að taka pappirinn af, þá er langbest að nota bara hníf. Þannig að við drögum bara með hníf eftir þessum línum, þannig að það komi smá komið smá hnífsstrik og eins þessa hér. Svona. Næst ætlum við að búa til hliðarnar í skrokkinn og jafnvel límaðar saman.